Afu unapendaka ndizi wewe? Ndo favorite fruit yangu. Wallahi. Nini? Nachoka. Pole. Unachika nini? Yesu unaniambia umechoka. Jinsi kunyanya maji. Nimechoka. Kwani nimekushindikiza? Yo, basi tachukua ingine. Because of love. Faisal, nikivume. Umalize kuhama Faisal. Kulia baba yangu, mimi mwenyewe simjui baba yangu, sijawahi kumwona. Kisha Lakini hizo dhambi sio Hamad. Stupid! Kusahaya. Urumva, wiyumvire kubaho twahereye tubuze ujya muhungu. Twaramweretse ko se we yishe se wiwe. Tulishaomba dua mara 20. Tulishafanya chochote. Nishamfukuza pembeni yangu. Wewe ulishamuzira, ushamuonesha kama sio mtoto wako tena. Kama hajaheba ule mtoto na kimo tutarakora. Chere kimwerekaneza yuko adahe bijya muhungu atamahoro azoro. Ariko ega wanu katagutumbera. Atumbera jewe. Mama, na bintu ufise byo kumbwira bintu byo kuryohera. Reka mama Zamda, reka tukuvugana ukuri kurakenewe. Urumva amaze kumbwira amajambo nkaya yahije kumbwira. Ngurumva bibi, wewe ulipendanaga, ngo mama alipendanaga. Hivi kweli umenanizira juu mapenzi yangu? Unanimfanya yani amenambia maneno mpaka nikasikia na kichwa kinazunguruka. Sasa mtoto ali muroga. Bibi mtu sasa. Kichwa kazunguruka. None ga mama Zamda, ngize ukuri n'ukuri. Unyene hamwe yo kwihisumu kwera urukunda kundi umuhungu twoba twungutse cyane twaduhomvye. Of love. Beko ndabago. Nukomeye wewe. Jewe nakurongoye nzi kuri umugore ububwenge umugore. Nkuko nibeshe. Ikigugu gusa kiri ngaho. Kuvyibuha no kuvyibuha ubugugu. Ingorofani yo gusenga. Iyo mfuma amahera nagukoye. Iyo mfumanya ku nguri ingorofani nkazenda iseho umucanga. Nubu ntacebo genda. Kubona urekura umuhungu wiwanje ndumufisa ari umwe akaja kwangara ubona uravyibuka ubuho ntuzi ari uburavyibutse ko umufisa uri umwe ari umwe none ntavyibuka sina namwugaranye ukamurekura kagenda mbe haje wamwugaranye umwifurizi neza cyangwa washaka abiki juju none hayiruke murabasari sa kugira umwana afise ikibazo nka kijya ucumwugara mu cyumba ugere utwaye n'ufunguruzo washaka ugisha kuki washaka umugira kirofana nawe yiruka mu barabara umviriza uburofa bwiwawe nubwo nyene nk'umuntu ubona ko wagize nabi uzi ari he ari kumwe nande arajya aranywa umuhungu wiwacu n'umuryango ari we yari kuzoba urazi mpamvu nemeye ko ndi kirofa samura ubona nemeye kurongorwa nawe nambara imiti wansize Nacho mbonye sinari kukurongora na jewe. Sinari kuri umwicanyi. Naje narihenze. Sinari kuri umwicanyi. Kigugu kikisumbwa n'ingorofani. Kigugu yego ndi kigugu ariko koco wamenyacho. Wo muri ivyo bigugu wo mushefu bigugu. Jewe. None wa ni kigugu te kigugu. Ariko banyina. Banyina ndi kigugu kurongora kigugu ndakibona. Gikuru kandi. Umvirize. Gikuru. Ico ngusavye. Nuko ubwo bugugu buheba.
icyo ndagusabye uve muri ubwo bugugu undonderera umwana wanje aho yagiye ukeneye ko ubugugu buhera shaka umpa amahoro n'umwana wanje ikindi naco ugenda usaba imbabazi waturana kwa ivyo wakoze byose ubivuge nibwo bugabo n'ahandi ivyo ukuragira byose n'ubugugu bukuru kandi apana ubugugu jefise ubugugu bukuru ndagusubiremo kandi ukeneye ko hano mu nzu turi ncabwenge twese ubwo bugugu tukabuheba genda usaba imbabazi waturana akanwa kwa ivyo wakoze atari ivyo naho ivyo uri kurakora nibwo bugugu bukuru kandi ubugugu bukuru izindi ibindi bigugu byose mu umugore w'ikirofa gusa ikirofa aho warufangiye ikirofa niwe kandi gikuru uyu mwana mkesi yorofa jewe niba ni kirofa cha gatatu wari kirofa cha mbere kiza ku nimero ya mbere ngoja nikwambie wewe mu wanawake wote niyo wajua wewe kushifteni wa warofa wewe nanje ubahungu gabo bose garso wetu mwanaume wetu mmoja ni wewe unamwachilia anakwenda au jua anaenda wapi analala wapi kisha sasa unaingizia wende ukaombe msamaha msamaha kwa nani kwa mamako angekuwa kama mamako zile msamaha suko muwaji we umesahau mwaka huu utaenda kubarabara niimbe muwaji ni nani ndakutangaza fasi yote wakujue kama kwa Sara utangaze watakucheka watasema mtu anaishi na muuaji hajamuua yeye kwa nini sijakuua wewe bakiza usigaje kwica jewe rega narindi liki dad aga waranyisha mwanamke rofa ningekuwa niko muuaji ningekwanza wewe rofa mundasa nkafa nkahera hakunyichisha umutima unyicishe intuntu gusa uraivyo ugiye kwakora umwana wawe twari sasa mbona unaniombaga franga za rasio unakula nyama kuku kila kitu na urabona ko datanasanga no kusana je nawe ko nasho gusanga no mwicaye umviriza ereke kosa si wewe aho wamuka abakuzi n'abakuranze sawa kale kaze kamenionyesha kwenu aseme kuna wanawake wa adabu ni hivi unanivuria adabu mimi ibutse kwifuka bwakeye urahumba iyi myaka 40 ingahe tubanye n'imvi zawe ameze ngizoyo ubundi wabuza ntandera na nkeya afise rero kuvuye umunsi kundero yawe mbona uzoza ujama hasi sha wewe kaza gatama no karonka aho guri yibagiye ariko uribuka muti aho buranyibukije igitsinyibuka wewe waje waronze usigiye kutugufa usigiye wambara ikoti ukamengo uri kuri portemanteau ngo urumva urazibuka je uyu ushinya amenya amatwi nkayisungura n'abavyeyi banje nkababwira ati je ujya muntu sitamura neza n'utujambo wafise wamengo urashona nkabibona nkabona kuri mwa tubiri akoma jambo wavuga warashona hewe Erega surutana mu batayeri amahera yacu twayakuye mu batayeri ivyo bibi ntamba amajambo nkavuga ati uyu muntu harimo tubiri none ndabira nivyo mbonye kwihenda umuntu yihenda rimwe niyihenda igiti gikukora mu jisho rimwe nikikukora mu jisho kabiri zosubira wewe rero ubu ngiye kugufatira ingingo ivyo wivugisha ngo naje nonze kazi mu buna vyibushe saba imbabazi ugene watura kwa kawe uvuga ati nije nishe Bashir nta muntu nuwe n'umuhungu wawe aronka amahoro abari n'uwakuza atari ivyo sabi kigongo jewe tuzobatayeri twese hamwe ino zdakurahiye hewe muba batayeri mureka utangure gushona ikirago uzoryama kwasi nibatera nizosubira kuryama ku matera niba mwishime mbe ubaye ko inonza hari ivyuma byinshi ico cuma cawe cyo dacinjamo shakiki tangu uronde ntari cyo nkeneye cyangwa ujyame hanze mafu jewe jyama hanze wibagiye ko nabyaye muhungu iviriza imbeho yo hanze nabyazo kunigira niwajyama hanze hanze nubone ngo inzora yubatse uzokwisanga hanze tuzoguhindara ko mu gitoto hari yaye kumbe niyo makuru gusasira mu bihunda hari urara do plan munayo genda muje mu naricungwe n'umugabo genda muraguze njahe ubina kubwire naricungwe na ivyo vyiso vyiwawe nabikunze nkibibona ubu rero nzobiturumbura ivyo wishima ngo mvuye woronka uwundi niko wibaza nzogusigura impumyi
cyaje kuva mu nzira gusa umve nakubwire muda nizo plan za utekane aha muno ngo nahavyaye muhungu cyavyibuka waramukinagiye nguwo yaragiye wewe ubwo bwangu bwo atabukweduye bugire kwikaburimbo ndakurahiye he aho urakuze ubwama nk'imbeba uzomukundira kandi ari bwukunda toka kure kimwe aho uvuga rero umuhungu wiwanje je toka Because of love. You know, Nianze mimi au wewe? Anza wewe. Ni wewe ungeanza. Maana naona nahisi hapo ndo matamu kuliko yangu. Hapana, nakusikiliza sana. Ile kitu nikwambie kitu. Akiponani kabisa. Najua ni haya yanatokea mara chache sana. Haya jamii nani hapa? Ya kuongea on the same time. Yaani kitaka kusema wewe unasema. Kabisa. Kama vile unajua ambavyo niko mkichwa changu. Ama wewe sema wewe ndio kunanichungulia moyoni. Ila tunajua nimepata picha fulani na ishara fulani. Unajua sometimes wanakaa na kutizama mpaka na kusikilia hata huruma moyoni. Why? Sasa mjazoea maisha haya. Kwa maisha mazuri, matamu, ya kifahari. Ila kabisa umeacha from nowhere bila kujali kabisa. Just because of me. Hivi unasahau kama your father ni nani? Utajiri wote, pesa, mali, nyumba, gari. Wewe mwenyewe ulikuwa unakuja kusiku na different cars kila wiki unabadilisha gari. Wewe hata usiliache kwa sababu yangu. Ila siko tu wanaume kawaida, si kama nyinyi wanawake. Hakuna. Wanawake wote wanaanza kuchukua uamuzi kama wako. Kwa mimi popote ambapo ulikwenda furaha yangu. So hii nyumba yani sasa nikakwambia naiona ni nzuri. Wala hata sitataka kuhama. Unajua nini? Ya Adam na Hawa nilikuwa nasikia kama story tu za Biblia wala Quran. Natoka na niingia in love with you. Nilisema kwamba ilikuwa kweli. Unajua Adam na Hawa baada ya kutolewa peponi na kushuka duniani walitafutana mpaka wakajua kila mmoja alishuka kivyake, wakatafutana mpaka wakapatana. Na baada ya kufika duniani raha yao ilipoishia peponi ndipo ilipoanzia duniani. Raha ikazidi kuwa zile zile, utamu kawa ule ule, yani kawa full furaha between them. So hiyo picha naipata between me and you. I think kuna remember tulivyoahidiana. No matter what, and me na wewe forever. Forever and ever. Whether tuko alive au Hatupo. tuko kitu kimoja. Kabisa. So kama itakuwa ni nyumba kubwa, nyumba ndogo, whatever it is. Ndio. Popote. Uzuri sana. Amenzamu. Kabisa. Ndio hivyo, sio unaona kwa hapo kinaambia vitu ya hivyo, sijui unanisikia huruma, umenileta fasi. Unafanya niumize. Yaani just know popote ambapo una furaha. Labda usiwe. Unaelewa hicho kitu. Jambo. Don't cry na unapenda kulia. Sikiliza basi. Nifanyeje nilie?
Unajua time ya kulia si tayari kabisa, tumetupa huko nyuma kidogo. Yameshapita, yameisha. Acha nitazame kwa kitu. So please, cha kujenga uhusiano wetu tukisogeze, cha kutuepuka kama wazazi wetu baadhi yao walivyofanya kabisa, sisi tuwaepuke kabisa, ili furahi tuweze pamoja nayo. Sufuria vipi? Tumeisahau wapi? Chakula itakuja kuungua. Yaani uko naambia maneno mazuri mpaka nimezuba. Nimesubiri hapa. Alafu sitende nikanani dukani. Yes, ningekuwa bora. Kuna niletea vitika.